Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. So kita sambung lagi dengan masih di bawah chapter 2 adalah chapter power screw, fastener and other connection. Cuma kita walaupun tajuk ada power screw, kita dah habis dah power screw. Okey, power screw kita borok habis hari tu. So, kita sambung lagi dengan untuk topik fastener. So sebelum kita pergi ke topik yang critical, okay, so kita hendak perkenalan dengan fastener dulu, okay, sebab untuk kes ni fastener yang kita akan study ni adalah lebih kepada threaded fastener, dan mekanik dia nanti kita akan gunakan juga mekanik yang kita baru belajar di dalam power screw lah. Tapi sebelum kita pergi ke situ, okay, let's say kita buat sedikit pengenalan pasal fastener. Ya, sebelum ni kita dah discuss sedikit pasal dalam introduction itu kita dah discuss sikit pasal fastener. So fastener ni function dia hari tu adalah untuk to fasten two or more parts, okay, dalam dalam assembly. Dan selalunya benda yang kita selalu guna untuk fasten, usually kita menggunakan sama ada screw ataupun bolts lah. Dan apa perbezaan antara screw and bolt ni? Usually walaupun dua-dua ni ada thread, tapi dia ada sedikit perbezaan. Selalunya screw ni dia pasang alone, screw saja, okey. Tapi kalau bolt selalunya dia mesti ada pair dia, so mesti ada bolt and nut lah. Tu most common perbezaan antara screw and bolt. Tapi sebenarnya bolt pun boleh alone, tapi jaranglah digunakan. Usually screw yang akan guna satu je, dia tak ada pairing, okey. Dan bolt kita akan guna selalunya dengan pairing lah, bolt dengan juga nut. Okey. So kalau kita tengok di dalam saya punya slide ni, okey, dalam OneNote saya ni, so kita ada beberapa jenis types of thread fastener yang selalu digunakan di dalam apalah di dalam general engineering application. Even dekat rumah kita pun kita selalu gunakan lah. So kalau kita tengok di sini lah, kalau kita tengok kita ada yang pertama tu kita ada wood screw, sebab kadang-kadang mesin tu ataupun this fastener ni didesign untuk certain application. Kita ada juga screw, tapi screw ni memang sangat sesuai dengan mungkin untuk wood punya application. Okay, ada yang sesuai untuk mesin, untuk combine two or more parts, components, machine components. Ada yang sesuai untuk sheet metal dan sebagainya. Sebab tu ada jenis-jenis tu yang kita kena gunakan tu. Kalau kita tak gunakan tu, dia akan mungkin tak berapa efektif lah dalam penyambungan lah. So kalau kita tengok kat sini, kita ada wood screw. Yang pertama tu wood screw, usually dia punya thread dia tajam sedikit. Kita boleh rasa, kalau kita pegang kita boleh rasa dia screw tu. Okey. Dan kalau kita tengok machine screw, okey, so ini yang selalu kalau dalam kelas kita selalunya gunakan machine screw lah, untuk combine two atau more parts. Semua sama function dia. Cuma untuk case machine screw ni, basically most of the component, engineering component atau mechanical component, kita akan gunakan machine screw. Okey. Ada juga yang jenis thread cutting machine screw. Okay, so dia perbezaannya adalah di bahagian apa lah, di bahagian hujung hujung shank ni, di bahagian thread tu ada sedikit perbezaan di situ. Okay, dia ada sedikit macam lekukan sedikit lah. So memang dia sesuai dengan function dia lah. Dan kita ada sheet metal screw, okay, dia seolah-olah macam juga macam bentuk wood screw, tapi ada sedikit perbezaan lah. Okay. Dan kita ada juga self drilling SMS, okay, yang tu saya tak pernah guna lah. So ada macam-macam banyak jenis lah. Tapi yang paling common kita selalu guna ataupun dalam application kadang-kadang kita guna hex bolt. Tadi yang screw, ini adalah hex bolt. Okay. So hex bolt ni yang biasa guna lah. Hex bolt ni selalu kita akan pair dengan nut lah. Dan kadang-kadang kita, kalau kita bawa di sekali tu, hex bolt ni kadang-kadang dia ada full thread. Full thread tu, yang bahagian bawah tu adalah this one, ataupun saya lorekkan sikit, okay. So this is a full thread, full thread
So ini ada dua lah. Satu unthreaded part dengan ni unthreaded. Okay, this is unthreaded. Okay, dan dia ada satu lagi adalah threaded part lah. So ni thread, so yang sana adalah unthreaded. Okay, so ni yang jenis-jenis hex bolt. Okay, dan kita ada juga ada beberapa jenis yang saya pun tak familiar nak gunakan pada macam mana nak gunakan tu. So benda yang selalu kadang this combination of fastener ni juga kadang-kadang kita ada U-bolt ni. U-bolt ni kadang-kadang dekat piping, kita nak secure position of piping. Okay, so kadang-kadang kita boleh gunakan this U-bolt. So J-bolt ni selalunya kadang-kadang kalau kita ada kabel kita nak pastikan dia tegang, dan kita boleh gunakan one of the type is J-bolt. Dan kalau kita tengok sini, kita ada lagi satu ni adalah I-bolt. Okay, so this I-bolt digunakan untuk apalah untuk lifting punya purpose. Okay, yang ni memang saya selalu buat dulu masa saya kerja sebagai engineer. So saya ada very heavy equipment. So saya nak, dan equipment tu selalu nak kita bergerak daripada satu tempat ke satu tempat yang lain menggunakan overhead crane. Dan saya akan gunakan I-bolt sebagai satu means. So buat lubang, dan saya buat tapping, buat thread, dan lepas tu kita masukkan I-bolt, dan basically kita gunakan overhead crane kita ada dia punya kepala crane tu, dan yang kita boleh bawa daripada satu tempat ke satu tempat yang lain Alright, so usually untuk heavy equipment atau apa-apa equipment yang kita nak machine ke yang sangat berat, heavy, jadi kita akan terpaksa consider untuk buatkan lifting eyes ataupun I-bolt Alright. Dan yang ni pun selalu digunakan juga socket screw ni. Socket screw ni selalu digunakan kalau kita perasan dekat meja selalu kita akan guna socket screw. Ada yang jenis yang boleh masuk ke dalam sebab socket screw ni kepala dia kecil sedikit. Okay, dan selalunya dia menggunakan Allen key sebagai dia punya pengetat juga. Kebaikan ni adalah kepala tu tak nampak tersembul Okay, kalau especially yang kalau kita guna yang jenis stud yang ni, so dia akan terbenam ke dalam tu kita panggil sebagai saya lupa lah dia punya term tu kita buat dia punya prep dia untuk kepala dia, untuk dia masukkan ke dalam tu lah sebab tu especially kat benda-benda yang banyak perhiasan selalunya dia akan menggunakan this type of screw sebagai penyambungan. Ada juga lagi satu adalah set screw. Okay, this one set screw ni dia macam full thread punya hex bolt, tapi dia tak ada thread, tapi dia ada kepala pengikat dia adalah menggunakan Allen key lah Okay, yang ni memang selalu gunakan untuk mengikat contohnya kalau saya ada satu gear, let's say saya ada gear tu ada hub di belakang tu, so saya akan buat some preparation ataupun saya buat saya lubangkan dan saya buat tapping, buat thread. So contohnya saya nak masukkan shaft dengan this gear tu. Okay, shaft dengan gear, so saya dah masukkan kepada hub preparation hub tu yang saya dah buat lubang dengan thread tu. So saya akan masukkan this set screw ni ke dalam tu untuk pastikan that gear tu tidak akan bergerak dalam axial movement ataupun terpelanting untuk kalau kita turn on the motor ataupun shaft lah. So set screw ni nanti kita akan tengok nanti di dalam satu topik machine element shaft and associated part kita akan discuss sikit pasal set screw ni penting. Alright, so eyelet pun sama juga. Okay, eyelet ni sama macam lebih kurang so eyelet ni digunakan untuk kayu lah instead of untuk case yang lain-lain lah. Okay, so ni antara mesin threaded fastener yang kita boleh discuss ataupun tengok so setiap design ni ataupun architecture dia adalah sesuai dengan application yang berdasarkan application so ini orang dah buat kita hanya gunakan sajalah tak perlu nak buat in detail. So ini pula untuk yang kedua, slide yang kedua ni. Yang ini adalah lebih kepada bentuk kepala dia. Bentuk ada yang bentuk yang flat kalau tengok yang atas tu flat macam tu, dia macam terbenam kalau kita screw. Selalunya untuk kayu kayunya kalau wood screw selalunya kepala dia bentuk tajam macam tu. Dan kita ada jenis yang oval
okey, dia ada bentuk oval, okey. Nama dia counter sunk tadi saya baru ingat so kita buat counter sunk contohnya macam ni counter sunk tu, so dia boleh terbenam dalam, okey. Ada juga yang jenis slightly round, okey. Kita ada jenis truss, okey. Macam-macam jenis kepala lah sesuai dengan application yang kita selalu gunakan. Dan yang paling semua orang familiar adalah jenis hex ni, okey. So kepala bolt adalah jenis hex, dan sama juga kepala nut adalah jenis hex nya, okey. So ada juga yang jenis yang hex ni dia adalah built-in, kita panggil sebagai washer. So inilah macam built-in washer tu. So this is a washer. Maksudnya kita tak perlu letak washer yang separate washer lah. So dia dah, kepala tu dia sekali built-in dengan some washer punya surface, okey. Ada yang jenis slotted, okey. Dan juga yang ni yang saya cakap cap screw tadi. So jenis cap screw ni, okey. So kepala dia kecil menggunakan Allen key punya tu. Dan ada juga yang terakhir adalah jenis button So benda yang selalu kita familiar adalah jenis flat tu, jenis yang oval kadang-kadang, okey. Truss pun ada, kadang-kadang kalau yang kayu punya kadang-kadang dia nak perlukan more contact area pada kepala tu, so kita akan guna juga. Dan yang paling familiar kita akan guna hex lah, jenis hex dengan hex washer pun selalu guna. Dan juga jenis cap screw selalunya ada tengah-tengah meja ataupun furniture menggunakan di socket cap. Right, so ni antara jenis-jenis kepala dia. So ini jenis-jenis kepala untuk penyambungan, okey. Ada yang jenis kepala plus ataupun nama dia Phillips lah ataupun jenis minus slotted. Ada yang combination, so dia panjang sikit jenis slotted dan dicampur sikit Phillips di situ, okey. So ni adalah combination. Ada yang jenis Allen key, okey, hex key. Yang ni yang kita dah selalu kat meja, selalu kalau assembly meja tu lah yang kita pakai. Ada yang jenis square, jarang. Dengan torque ni pun jarang, ada tapi sangat jarang. One way ni pun ada tapi pun jarang juga. So selalu yang kita selalu nampak adalah Phillips slotted combination dan juga Allen lah. So ini yang paling famous ataupun family. Sebab alat ni mudah didapati di kedai DIY, okey. Mudah dapat lah untuk pengangkatan. Dan juga of course untuk washer adalah untuk kita pastikan. Usually washer ni adalah kadang-kadang tengok application kenapa kita perlu pakai washer. Washer ni sebenarnya dia akan distribute load tu secara distributed secara nicely. Kalau tak ada, kalau kita pakai bolt tu yang tak ada washer punya kepala ataupun perat tu, so basically load tu kadang-kadang dia tak distribute dengan baik. So kalau kita pakai washer, load tu akan distribute dengan lebih baik lah. Sebab tu washer ni dia lebih sesuai untuk jenis yang apalah yang ada vibration. Memang sangat sesuai menggunakan apalah washer lah. Okay. Dan washer ni pun bukan satu juga nama washer tapi macam-macam bentuk jenis washer. Pertama kita ada washer jenis flat washer yang biasa. Kita ada juga jenis fender, okay. So besar sedikit dia punya dia punya surface area dia, okay. Kita ada yang jenis finishing ni saya tak pernah guna lagi lah. Ada tapi tak pernah guna, okay. Split lock ni, okay, ni biasa juga guna, okay. Untuk pastikan bolt ataupun nut tidak berpusing, backing overturn lah, ataupun mudah terbuka. Sebenarnya dalam otomotif banyak juga menggunakan split lock ni. External tooth lock ni tak pernah guna. External tooth lock ni saya pun tak pernah guna, jarang guna lah. Ada tapi jarang guna, okey. Kita square ni selalu guna. Kadang-kadang kita guna juga dalam otomotif ada this square shape of washer. Docking ni pun sama, saya tak jarang guna. Ogi dan juga sealing. Sealing ni usually untuk apalah benda-benda yang ada liquid kita memerlukan tu, kita boleh menggunakan sealing lah. Washer type sealing ni mungkin untuk prevent daripada water ataupun air tu mudah terkeluar lah. Dan so ni antara jenis-jenis washer, okay, yang selalu kita guna adalah flat, square, split lock ni yang selalu kita sangat guna lah. It's a common application. Right, dan juga kita ada jenis yang nut juga. Nut pun kita ada beberapa jenis juga, jenis nut, okay.
kita ada jenis yang hexagonal ni, yang biasa, yang paling common. Okay, hex nut. Ini memang selalu sangat guna. Okay. Dan dalam industri yang heavy sedikit, contohnya macam tempat saya kerja dulu, kita orang tak guna this hex ni. Sebenarnya kita akan gunakan heavy hex. Heavy hex ni dia lebih tahan sedikit, dan untuk loading yang lebih besar load dia, sebab kalau kita tengok dia punya ketebalan dia lebih tebal. Contoh hex besar ni, hex biasa, kalau heavy hex dia lebih besar sedikit untuk size yang sama lah. So heavy hex ni memang untuk heavy industry. Kalau benda itu berat, ataupun pressure dia sangat tinggi, so kita boleh menggunakan this heavy hex. Okay, sebab luas permukaan dia lebih besar, contact area dia. Kita ada jenis nylon, kita ada jenis jam yang macam hex tapi dia jenis halus punya nut. Okay. Dan kita ada juga jenis wing. Wing tu dia ada prep kepala dia. Kepala tu kita boleh gunakan tangan untuk mengetatkan. Yang tadi tu sebelum ni heavy hex ni kita perlu menggunakan spana ataupun wrench untuk kita ketatkan. Sama juga kita ada cap, jenis cap tu mungkin nak pastikan thread tu tidak kena daripada impurities ataupun contaminate dia punya thread tu. Okay, sebab ada contaminate boleh rosakkan thread. Okay, basically kita ada jenis cap ataupun jenis aircon ni untuk protect daripada yang di luar. Ada juga jenis yang flange. Okay, yang flange tu dia ada prep, dia ada built in dengan washer di bahagian bawah, dia satu parts tu dia ada washer sikit lah. Okay, sama macam tadi, reason dia macam yang bolt tadi, kita nak bagi load tu distribute secara baik di atas permukaan yang kita mau assemble. Okay, so T ni saya tak pernah nampak lah, first time saya tengok. Square pun ada yang jenis petak. Okay, petak bukan hex, bukan hexagon shape dia, tapi dia ada bentuk petak square. Kita ada top lock juga. Okay, tak pernah guna juga. K-lock pun, K-pin pun saya tak pernah guna, tapi coupling saya pernah guna. Ni coupling ni kadang-kadang kita boleh kalau kita nak tinggikan something ataupun objek, coupling ni dia macam juga nut tapi dia panjang. Dia bukan nut tapi dia jenis yang panjang dan dalam tu berthread. So kadang-kadang adalah elektronik punya projek, kalau perasan elektronik projek ada this coupling, so boleh guna. Slotted dan caster ni pun saya pun tak pernah jumpa lah. Okay, most of the time kita akan nampak hex, heavy hex pun untuk heavy industry sebenarnya. Jenis jam, jenis wing punya nut. Okay, cap pun biasa kita guna. Aircon ni pun jarang juga kita tengok. Jenis flange dan juga square lah, dan juga coupling itu ada antara yang common yang kita akan boleh dapat dengan mudah di kedai-kedai fastener. Okay, saya rasa itu saja sedikit pengenalan tentang types of threaded fastener di sini, dan juga some component. Contohnya macam ini bukan, dia adalah fastener tapi bukan threaded fastener, tapi dia adalah one part of fastener, jenis-jenis washer ni. Okay, so kita just kita mudah saja hari ni. Okay, tak ada benda kritikal sangat, just pengenalan saja pasal types of thread. Okay, kita berhenti dulu setakat ni. Kita jumpa lagi next class dengan topik. Okay, topik apa ya? Okay, topik sebab this fastener ni dia ada apa dia ada material, dan material ni dia ada limits, dia ada strength. So kita nak discuss pasal strength ataupun material yang digunakan, common material yang digunakan untuk this fastener. Okay, setakat itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.